Ġozett, ma d-dieċa qasba 16 ma ġibnijaw illum. Sinjuri, nilqaw fostna għall-ewwel darba. Nilqaw fostna, sinjuri, l-Ġozett. كيف صبريها؟ وهي صبريها بالموت اي ما صدري. Mela, nistidnu lil Ġozett biex tamlinna il-kanzunetta taħħa, ħadd marat il-kanzunetta ħi. انت بس رايتها في البريفات بيب ما تعرف شيء. Tlaqna Ġozett. ايلي Tlaqna? طلعنا رالي. You in the model, make sure they're strapped to their high heels. Pump up the volume, check out the flashes, make sure we're on Vogue magazine. Prada, Gucci, Cavalli, Coco Chanel. Fashion, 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 fashion. Tonight it's all about design. Feel like it, but you even feel ashamed. Buy it, you'll find someone to blame. The fashion people seem so euphoric. They want to buy just everything. The money rolling, their egos rising. They only want pure haute couture. Armani, Versace, Lacroix, Dolce Gabbana. Fashion, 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 fashion. So now it's all about design and name. Your eyes are shining, it's still like it, but you even feel ashamed. Buy it, buy it, buy it. Someone to blame. This catwalk is selling so many dreams. I find it depressing, or so it seems. This catwalk can promise a different view. Ladies and gentlemen, let's get on with the show. Gucci. Grazzi. Ma Pep, lajt il-fwiet, ruħi. Ija fi xolti għajdem noqla l-fwiet. Ismani, għawnek kellek standing ovation, ġifiri. Nħobkom kolla, hej! Specialment il-boys. Isma. Issa, daqxej serja. Alla jbira killu. Oċ vera. Xirbis, Versace jew Armani. Armani. Keddet int. Ismani. Kif ħassejtek li maddejx ma' 16 il-finalista? Tkun dizappuntata, Peppu.
Jina minn mindu kont tifla zaħira. Demx taqtin kont fil-festivalu. Umbat, sena l-oħra, meta kont edha xogħol, u ġew żewġ klijenti insomma, u ħatqat għall-ewwel jien, kienu Filip Vella u Gerard. U Filip, għalli ġo, għatlu għalli għandi disk, għatlu u l-ħolma saret realtà. Imma insomma dis-sena ma d-dejċ, Pep, issa tkun sena oħra, laqwa li nawguraw l-kantanti kollha. Sewa. U jalla dik il-kanzunetta li tirbaħ nerbħu il-Eurofrishin bijaw kol, sewa. U neġu l-ura nixorbu x-xampanja.